Fáilte go Páirc Uí Nualláin anseo i gCill Chainnigh do chluiche leathcheannais na mionúr anseo i gCúige Laighean. An fhoireann baile amuigh ar an bpáirc faoi láthair ag téamh suas ansan agus bhuel gach mar gach aon rud curtha ina cheart ag an réiteoir an lae inniu. Tá an veidhlin feadóg amuigh ansan sin James McGrath, é siúd tagtha aníos anseo tráthnóna ón Iarmhí don gcluiche seo. Baile Átha Cliath ar taobh na láimhe deise uainn anso sa bhosca tráchtaireachta, gach aon rud déanta acu san chomh maith don dtaobh suas agus gach aon rud nach mór ullamh anseo i bPáirc Uí Nualláin don gcaitheamh isteach ón réiteoir. Is féidir linn súil a chaitheamh anois ar an dhá fhoireann a bheidh ag dul chun páirce inniu agus tosnóimid leis an fhoireann baile agus ag tosnú istigh sa chúl dóibh san inniu tá Cian Dermody. Sa líne lánchúil tá uimhir a 2 Oisín Henderson, istigh i lár baill tá captaen an fhoireann sin Larry Phelan agus sa chúinne eile sin David McGee. An líne leathchúil tráthnóna, tá Ben Nevin ar chliathán amháin agus PJ Mackey ar an gcliathán eile. Istigh i lár baill, mar a bhí sa chluiche deireanach a bhí acu, tá Josh Dowling. Amuigh i lár an ghoirt, tá beirt acu ag tosnú lena chéile. Tosnóidh Diarmuid Behan taobh le Brian Hickey, an bheirt acu san le chéile arís sa chluiche deireanach a bhí acu. Ag féachaint anois ar an líne leath-thosach do Chill Chainnigh tráthnóna, tosnóidh Kevin Buggy ar an gcliathán, Ollie O'Donovan ar an ndaichead slat agus ar an dtaobh eile Jake Mullen. An líne lánthosach, an líne dainséarach atá acu i mbliana, sin Eoin Brennan i gcúinne amháin, Conor Houlihan ar imeall na cearnóige agus Cian Byrne sa chúinne eile. Níl aon athrú in aon chor déanta ag Cill Chainnigh déanach don gceann seo. Féachaint ar na cuairteoirí anois go Páirc Uí Nualláin anso tráthnóna. Áth Cliath, tá cúpla athrú déanach déanta acu san sna huimhreacha. Tosnóimid istigh sa chúl le Hugh Leahy, é siúd ag tosnú arís tráthnóna. Agus athrú déanta anois acu leis an beirt atá ag imirt sna cúlaithe ansan athraithe ón taobh amháin go dtí an dtaobh eile agus na huimhreacha casta acu anso dúinn inniu. Ag caitheamh geansaí uimhir 2 beidh Diarmuid Fallon, istigh i lár baill tá Paul O'Connell agus ar sa gcúinne eile tá Darragh Nolan. Ag tosnú sa líne leathchúil tá Josh Graham, istigh i lár baill Rory Duffy agus Luke Hayes ar an gcliathán eile. Amuigh i lár an ghoirt tosnóidh Ciarán Fitzgerald agus Cormac McKenna le chéile. Sa líne lánthosach tá Christian Kane ar chliathán amháin, Rory Flannery istigh i lár baill agus Corey Kelly ar an gcliathán eile. An líne lánthosach do Áth Cliath don gceann seo, Seán Cullerton ag caitheamh geansaí uimhir 13, Richie Hession ag caitheamh istigh ar imeall na cearnóige agus Conall O'Sullivan ag críochnú an fhoireann istigh ag uimhir 15 ar a dhroim siúd. Beidh nóimeat ciúnais anois anseo againn. Nóimeat ciúnais anseo i bPáirc Uí Nualláin agus anois beidh Amhrán na bhFiann againn. Sin é gach aon rud ina cheart anseo i bPáirc Uí Nualláin, an réiteoir amuigh i lár na páirce is na himreoirí anois isteach anseo isteach na háite anois is cífimid bhfuil aon athrú le déanamh ag an dhá fhoireann anso. Ní dóigh liom go bhfuil faic déanta acu anseo roimis an gcaitheamh isteach. Na himreoirí ag dul isteach anois anseo chun an ceann seo a chaitheamh isteach. An réiteoir ansan James McGrath tagtha aníos ón Iarmhí chun an ceann seo a dhéanamh. Agus cífimid anois bhfuil aon athrú le déanamh ag aon dhá fhoireann anso. Ní dóigh liom go bhfuil faic déanta acu. Gheobhaimid amach anois nuair a caithfear isteach an liathróid anso ana-thapaidh ar fad. Luke Hayes ansan ag teacht ansan ón mbinse. Bleá Cliath, níl sé siúd ullamh don gcaitheamh isteach go fóill. Tá sé siúd ag imeacht isteach sa chúinne anso. Uimhir 7 á chaitheamh ar a dhrom aige. Athrú á dhéanamh ansan ag an dtaobhlíne ansan agus an cluiche so tosnaithe. Ceann san caite isteach ansan. Bhuel, sé Cill Chainnigh ag imeacht ar an ionsaí ana-thapaidh ansan. Ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne. Cé a bhuafaidh an rás anois anso? Darren Nolan istigh ansan ag triail stop a chur leis an iarracht agus Cill Chainnigh ag dul trasna an bhosca anso. Tá dainséar ag baint leis seo. Contúirt ansan agus na himreoirí istigh ansan, Jake Mullen, triail an ceann san a dh'fháilt do Chill Chainnigh ach é an ceann san glanta uilig as na cosantóirí. Siad ag oibriú ana-chruaidh le liathróid sin a dh'fháilt agus déanta go maith aige. Cormac McKenna ab ea atá istigh ansan ag oibriú ana-chruaidh taobh leis tá Rory Duffy, Rory Duffy ansan agus Ciarán Fitzgerald ag oibriú an ceann san a ghlanadh amach sa méid san déanta acu. Tá sé an ceann san tite i dtreo Richie Hession anso. Cad a dhéanfaidh Richie? Raghaidh sé isteach i dtreo lár baill ansan ach an ceann san glanta ansan go compordach ansan. Is na cosantóirí thiar ansan. Arís dul suas níos isteach i dtreo an líne sin atá dainséarach istigh ansan acu. Is cinn Jake Mullen ansan ag caitheamh geansaí uimhir 12 é siúd imithe isteach sa chúinne bhfuil an ceann san imeacht thairis an dtrasnán aige gheobhaimid amach anois ana-thapaidh ar fad. Tá an chéad scór aimsithe ansan aige. Jab an-mhaith ar fad aige Jake Mullen. Ar an bailithe tosnaithe ana-thapaidh ansan. Nóimeat amháin caite sa chluiche seo. Ceann san curtha thairis an dtrasnán. Ana-dheas ansan aige Jake Mullen. Is arís amach leis an bpoc amach tapaidh ansan i dtreo an daichead slat. Is Rory Flannery a bhí ann. Ceann san beidh poc saor anois aige Áth Cliath. Is féidir leo ceann a dh'fháilt thar n-ais ana-thapaidh ar fad. Tar éis an scór sin ag teacht ó fear atá ag imirt ar an gcliathán. Bhuel bhí sé ainmnithe chun a bheith ag imirt ar an gcliathán. Sin Jake Mullen. Ach é siúd imithe isteach sa líne lánthosach anso tráthnóna. Is an ceann sin imithe thairis an dtrasnán. Scór ana-dheas fachta ansan aige Rory Flannery do Bhleá Cliath. Is ceann san buailte amach ansan. Ach i dtreo lár na páirce a thitfidh an liathróid arís. Cill Chainnigh ana-thapaidh ag dul isteach dos na biseacha ansan. Fuílleach imreoirí ansan aige Bleá Cliath timpeall ar an gceann seo. Déanta go maith aige Cormac McKenna. Spás anois á dh'fháilt aige Bleá Cliath anso. An féidir leo ceann eile a dh'fháilt? Tá siad amach leis an modh díreach agus an iomarca, bhuel, an iomarca curtha ar an gceann san aige Ciarán Fitzgerald. Bhí seans aige siúd scór a dh'fháilt ansan. An deis sin caillte acu. Ceann san buailte amach ansan aige Cian Dermody, ón dtaobhlíne. Cill Chainnigh anois imeacht ana-thapaidh arís anso cím uimhir 14 ansan Conor Houlihan. Tá sé siúd ag imirt ar an ndaichead slat. Gheobhaimid amach ana-thapaidh ar fad. Ana-chuid athruithe á dhéanamh sna tosaithe anso ag Cill Chainnigh sa chéad cúpla nóimeat. Tá siad ar fad ag imirt timpeall na páirce anso. Agus bhuel, poc saor géillte ansan cóngarach don seastán agus slua maith bailithe isteach don gceann seo. 2 nóimeat go leith caite ar an gclog againn. Seans ag Áth Cliath anois ceann san a ghlanadh. Tá siad leis an modh díreach isteach i dtreo Richie Hession arís agus bhuel titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. Beidh dainséar ag baint leis seo ach déanta go maith ag an mbáireoir sin Cian Dermody ceann san a ghlanadh amach. Tá sé arís i dtreo an chliatháin ansan titfidh sé seo cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil sé le buachtaint anso? Tá. Déanta go hiontach ansan aige Conor Houlihan. Conor Houlihan ag dul isteach i dtreo an mbáide anso. Tá rith ar ráis leis anso. Cad déarfaidh an réiteoir? Tá riail an bhuntáiste in úsáid aige agus an feadóg séidte ansan ag an réiteoir. Ní raibh mórán cinneadh le déanamh ag an réiteoir ansan. Poc saor géillte ansan aige cosantóirí Átha Cliath agus sé sin bog amach ansan agus beidh deis aige Cill Chainnigh anois dul chun cinn a dhéanamh anso ar chlár an scóir. Sin 0-1 an taobh. Tá an clog fós ag dul anso. Trí nóimeataí go leith nach mór caite anois anso againn is beidh seans eile aige Jake Mullen an tarna scór a dh'fháilt dá fhoireann anso. Josh! Josh! If they go short, be expecting that ball in front of them, alright? They're going to be hitting them. Socraithe síos anois anso Jake Mullen. É siúd ag imirt. Ar an gcliathán. Seolta isteach ansan agus thairis an dtrasnán gan aon dearúd in aon chor. An tarna scór aimsithe aige siúd sa chluiche seo. Beidh sé sásta leis sin. Tá sé luath fós. Is poc amach le tógaint ansan gearradh ag Áth Cliath an ceann san drochghlanadh a bhí ansan. Beidh deis anois aige fear atá ag imirt istigh sa chúinne. Eoin Brennan, Eoin Brennan ag gearradh isteach anso. Tá dainséar ag baint leis seo agus thairis an dtrasnán a bheidh an tríú scór le fiscint anso againn. Tá. Ní féidir é sin a dhéanamh leis an bpoc amach gairid. Ní féidir seans a thabhairt dóibh scór a dh'fháilt agus é sin déanta ansan aige Áth Cliath agus, bhuel, an tríú scór aimsithe ag Cill Chainnigh anso. 4 nóimeataí caite againn ar an gclog. Agus moill éigint anso ar an bhfuil. Tá Luke Hayes, tá fadhb éigint ansan aige. Bhuel, tá san socraithe ansan agus beidh ceann san le bualadh amach anois anso aige Hugh Leahy. Titfidh sé seo cóngarach don líne 45. Arís in airde leo, na biseacha. Ana-chruaidh na biseacha sin a dh'fháilt. Na himreoirí dul isteach cruaidh ach bhuel an ceann san fachta ag an fhoireann baile. Suas na páirce ar aghaidh siad. Ceann gearra. Brian Hickey. Brian Hickey isteach sa chúinne. Seo Jake Mullen ab é an clogad dearg sin agus na buataisí dearg sin á chaitheamh aige. Thairis an dtrasnán, beidh iarracht eile imeacht isteach anso. An fear atá ag imirt istigh, cóngarach d'imeall na cearnóige ach an ceann sin curtha ar fóraoil ansan aige. Agus Jake Mullen agus Conor Houlihan an-fheiceálach anso sa chéad chúig neomataí don fhoireann baile. Tá sé le feiscint anso a bhfuil. Tá siad ag tabhairt an poc amach sin dóibh. Ceann san buailte amach arís. Dtí an líne 45. Seilbh fachta arís acu. Cad dúirt an réiteoir? Tá an lámh an chur in airde aige. Riail an bhuntáiste acu. Cill Chainnigh ag dul isteach, siad ceann eile dhá an bhlocáil déanta ansan. Brú á chur anois ar an sliotar anseo. Cóngarach don líne 45 anseo beidh sé ana-thábhachtach an ceann seo a dh'fháilt más féidir leo in aon chor ag isteach anseo. Tá dainséar ag baint leis seo anois. Seo chugainn an fear atá istigh ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. An mbeidh an chéad bháide le feiscint tráthnóna aige? Ní bheidh! Mar tá praiseach ar fad déanta ansan don iarracht san. Bhí seans ar bháide ansan acu. Ach an ceann san, bhuel, déanta go maith ag an mbáideoir stop a chur leis an gceann san. Ach cad déarfaidh an réiteoir linn? Ana ruathar ansan aige tosaithe Cill Chainnigh iad ag féachaint dainséarach nuair a théann an liathróid isteach uathu. Seo fear amháin atá an-fheiceálach anso. Sa chéad sé neomataí atá caite ar an gclog againn, sin Jake Mullen. Tá sé lárnach in gach aon rud. Agus cuirfidh sé an ceann seo thairis an dtrasnán gan aon strain in aon chor. Tá ceann eile aimsithe aige siúd. Tá sé siúd ana-shásta leis an tús atá curtha aige leis an gcluiche seo. Sé neomataí caite againn ar an gclog. Is ceithre scór curtha suas acu. Ceann le bualadh amach arís anseo aige Hugh Leahy. Ní raibh sé ag gearradh leis an gceann seo, raibh sé fada. Amach i lár na páirce arís agus bhuel fear sa bhreis thiar ansan aige Cill Chainnigh an ceann san curtha isteach i lap ansan aige bhuel Arís, ag dul isteach ansan ag lorg na liathróide seo, ana-thábhachtach an ceann seo a ghlanadh amach is cosantóir atá iontu thiar ansan ach beidh seans aige Christian Kane an ceann seo a chur isteach. Tá seans aige Bleá Cliath rud éigin a dh'fháilt as. Cheapas féin go raibh poc saor géillte ansan ach ní raibh. Arís, ana-bhrú á chur ar liathróid anseo aige Áth Cliath. Richie Hession ag triailt an ceann san a stopadh ag teacht amach cóngarach don gcliathán. Corey Kelly ag oibriú ana-chruaidh. Bhfuil sé an ceann san fachta thar n-ais acu? Tá. Tá toradh le fiscint ansan ar an obair cruaidh. Trasna ar aghaidh seo do Joe fear lár na páirce sin Cormac McKenna. Cormac McKenna ag socrú síos ón líne 65. Beidh an beidh an brat bán amach don airde. Ana-cheann ar fad. Ana-cheann ar fad aimsithe ansan aige fear lár na páirce Áth Cliath. Ceann san fachta ón líne 65 ansan aige. Is an-bhrú á chur ar liathróid ansan aige tosaithe Átha Cliath. Déanta go maith an ceann san a dhul thar n-ais. Iarracht ansan arís. Brú á chur ansan. Cosantóirí ag teacht amach anso. An-bhrú á chur orthu. Áth Cliath arís. Cóngarach don líne 65. Ní dóigh liom go bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san aige Níl. Isteach i láimh ansan le Cian Dermody. Ní bhfuil aon strain in aon chor ar an gceann seo a chur amach i dtreo an chliatháin ansan. Is Richie Hession atá cóngarach ansan agus thairis an líne anseo. Agus bhuel tosaithe Átha Cliath ag oibriú an-chruaidh ar fad. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Déanta go maith acu. An ceann sin a aistriú timpeall agus beidh seans eile acu ón dtaobhlíne ansan. Rory Flannery chun an ceann seo a thógaint. Tá scór amháin aimsithe aige siúd sa chluiche seo ón poc saor sin. Agus an tarna ceann ag teacht ó fear lár na páirce Cormac McKenna. Ceann sin seolta isteach ansan. Ana-thapaidh ar fad ach, bhuel, cosantóirí Chill Chainnigh ag déanamh go maith thiar ansan. David McGee agus Larry Phelan ag oibriú le chéile. Ceann san a ghlanadh amach is arís pas eile imithe ar strae anso. Níl siad socraithe síos in aon chor thiar ansan sna cúlaithe agus beidh deis anois aige Ciarán Fitzgerald scór a dh'fháilt ón dtaobh líne agus, bhuel, ah, ceann ana-dheas ar fad ar fad. Ana-dheas ar fad aimsithe ón dtaobh líne ansan acu. Beirt lár na páirce anois d'Áth Cliath anseo ar chlár na scór againn, Ciarán Fitzgerald agus Cormac McKenna. Tá siad fada anois le poc amach seo. In airde leo. Tá seilbh fachta ansan aige Josh Graham, Josh Graham ach an caillte ansan aige Brian Hickey ag aimsiú an liathróid thar n-ais, raibh siad isteach sa chúinne anseo. Cosantóir sa bhreis thiar ansan ach dainséar ag baint leis seo. Tá sé fachta aige Conor Houlihan an bhfuil ach an ceann san curtha ar strae ansan aige. Beidh sé díomách leis an iarracht san. Bhí seans ar scór ansan aige ach, bhuel, ceann imithe ar strae. Sin é an tarna ceann imithe ar strae anois ag an fhoireann baile anseo. Agus ceann eile le bualadh amach anseo aige Hugh Leahy istigh sa chúl. Beidh sé fada arís. Síos anseo. Siad ag imeacht in airde ansan. Josh Dowling ag triailt an ceann san a dh'fháilt an bhfuil. Tá cabhair á dh'fháilt aige ó PJ Mackey. PJ Mackey ag teacht amach anois anseo. Cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil a dhóthain le cur air sin aige. Kevin Buggy anseo. Kevin. Tá sé díreach cruinn díreach laistíos dúinn anseo. Raibh sé isteach sa líne lánthosach anseo. Tá dainséar nuair a chaon babhta go léir liathróid isteach. Na cosantóirí ag déanamh go maith go dtí seo. Tá sé déanta go maith arís acu an ceann san a ghlanadh. Tá sé an ceann dainséarach anseo. Tá sé fachta arís ag Buggy. Tá tá ag iarracht ar chúl anseo. An mbeidh? Ní bheidh. Bhí an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige. An fear a thosnaigh an ghluaiseacht ansan, sin Kevin Buggy. Arís, nach mór 10 nóimeataí caite anseo againn. Agus an fhoireann baile 2 scór chun cinn, 0-5 le 0-3. Is na himreoirí socraithe isteach anois sa jab atá acu tráthnóna. Hugh Leahy teacht amach. Tá sé fada arís. Ní raibh sprioc ansan ná uimhir 14, Richie Hession, bhfuil sé fachta ansan aige. Seán Culleton, tá sé fachta arís aige Seán anso. An scaoilfidh sé fé scór? Tá an-bhrú á chur air ansan aige fear an chúinne ansin David McGee. Tá an lánchúlaí ag cabhrú leis sin Larry Phelan, captaen an fhoireann. Tá siad ag dul píosa beag níos tapúla anois anso. Brian Hickey, Brian Hickey isteach a lámh ansan ag fear an chúinne sin Cian Byrne, Cian Byrne ag gearradh isteach anso, 45 méadar amach ón mbáide agus thairis an dtrasnán. Ceann an-dheas fachta ansan aige. Sin Cian Byrne atá ag imirt istigh sa chúinne tráthnóna do Chill Chainnigh. Sé tugtha ag tapaidh arís anso acu. Tá sé ag dul leis an bpoc amach sin. Tá d'iarraidh ar réiteoir, bhí sé sin cuíosach ard ansan, is déanta go maith acu. Déanta go maith ansan aige Darren Nolan. Cabhair ag teacht cóngarach ansan do Darren Nolan, an bheirt acu ag oibriú lena chéile an ceann san a chur suas fén bpáirc. Agus seo chugainn an fear anois a bhfuil breá ábalta na scóranna a fháilt os na pocanna saora sin uimhir 11 ansan, fear atá ag imirt ar an daichead slat ó Chill Mochuda na Crócaigh anso is ea Rory Flannery. Agus beidh deis eile anois aige siúd cruinn díreach seasta ar an líne 65 anso. An ghaoth ag cabhrú leis anso i bPáirc Uí Nualláin sa chéad leath. Tá trí nó ceithre scór sa ghaoth so. Bhí síos ar an bpáirc roimis an gcluiche. An pháirc agus bhuel, is dócha beidh sibh ag cuimhneamh cad tá sé a rá ach an pháirc bog go maith anso. Bhíos ag siúl ansan thar timpeall na páirce anso roimis an gcluiche agus tá sé bog go maith. Bhí uisce curtha ar an bpáirc, bí cinnte de san. An aimsir ana-dheas le cúpla seachtain anuas ach an pháirc ana-dheas ar fad anso acu agus é bog go maith dos na himreoirí tráthnóna. Anois Cian Dermody. Leis an bpoc amach eile, Chífimid cén sprioc atá aige. Tá sé amach i dtreo lár na páirce arís, an líne leath-thosach sin. Sin é an sprioc amháin a bhíonn i gcónaí. Ciarán Fitzgerald ag triail ceann san a dh'fháilt ach arís, ag oibriú ana-láidir de shíor amuigh ansan. Diarmuid Behan agus Brian Hickey le chéile. Cosantóirí atá i bhfeighil an gcluiche seo go dtí seo. Cosantóirí Átha Cliath ag déanamh go maith. Ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne. In airde leo, fear sa bhreis thiar ansan ag Cill Chainnigh, cheapfá go mbeadh sé. An ceann san le glanadh suas aige ach é fachta aige fear an chúinne sin, Oisín Henderson. Raghaidh sé trasna na páirce anseo. Bhfuil an iomarca curtha ar an liathróid sin aige? Ba cheart go mbeadh an ceann san le buachan aige Ben Nevin. Ben Nevin anois chun an ceann san a ghlanadh. Raghaidh sé íseal isteach i dtreo Byrne arís. Byrne an fear a fuair an scór deireanach ansan do Chill Chainnigh. Cian Byrne cóngarach don dtaobh líne ach beidh iarracht anois acu rud éigin a chruthú anois anseo. Arís tús maith curtha leis an gcluiche anseo. 0-6 curtha suas aige Cill Chainnigh, 0-3 curtha suas aige Áth Cliath. Thompson arís curtha isteach i dtreo líne lánthosach agus glanta amach arís acu. Uimhir 13 Seán Culleton. É siúd tagtha amach píosa beag óna spota sa líne lánthosach tráthnóna. Húcáil beag déanta ansan ach fós tá seilbh anseo aige Baile Átha Cliath. Seasta ar líne 45, líne 45 agus an ceann san ag féachaint ana-dheas ar fad agus raghaidh sé sin thairis an dtrasnán. Beidh an brat bán amach ar agus ceann ana-dheas fachta aige Richie Hession an babhta san. Ceann aoibhinn ar fad is tá scóranna ana-dheas á dh'fháilt aige na himreoirí sa chluiche seo. 16 neomataí nach mór caite againn. 0-6 le 0-4 ana-chluiche go dtí seo againn. Ceann íseal curtha isteach i dtreo na tosaithe arís. Eoin Brennan agus Cian Byrne ag déanamh orthu ar fad istigh ansan. Is dainséar do chaon babhta go dtéann an liathróid isteach is tá dainséar ag baint leis seo. Cé a bhuafaidh an rás? Bhfuil an rás sin le buachtaint? Tá sé buaite ansan aige. Ah, ceann ana-dheas aige Jake Mullen. Ceann ana-dheas ar fad. Bhíos ag cuimhneamh go mbeadh an seans imithe air ach tá báide fachta aige. Liathróid fada curtha isteach ansan aige. Isteach i dtreo an fear dainséarach agus, bhuel, báide fachta ansan aige Cill Chainnigh agus mbeidh sé sin cinniúnach tráthnóna gheobhaimid amach ana thapaidh ar fad. Mar caithfidh Bleá Cliath anois teacht suas fén bpáirc anso. Culleton ag scaoileadh fén sprioc, beidh sé sin ag titim gairid. Tá Cian Dermody ag teacht amach as smacht á chur ar liathróid anois anso aige, an-bhrú á chur air ansan aige fear an chúinne sin Conal O'Sullivan, Conal O'Sullivan le buachtaint an ceann san, báide fachta aige siúd! Tá sé tuillte aige! Tá sé tuillte aige! Tá sé tuillte aige! An-obair á chur isteach ansan aige, an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus báide aimsithe aige agus, bhuel, tá báide ag teacht ana-thapaidh ar fad, bí ná bí ag caint ar na busanna! Nuair a tagann ceann amháin, tagann dhá cheann. Tá na báidí ag teacht anois anso i bPáirc Uí Nualláin. 1-6 anois le 1-4 agus seans eile ag Baile Átha Cliath siad ag dul suas fén bpáirc anso. Bhfuil an tarna báide le feiscint anso ó Bhaile Átha Cliath anso sa chéad leath? Bhfuil an ceann san á ghlanadh anois anso? Ag déanamh go maith ansan, an báide deireanach faighte aige Cillian by Conal O'Sullivan. Báide amháin faighte aige Jake Mullen ar dtaobh amháin agus cruinn díreach síos fén bpáirc a chuaigh Baile Átha Cliath agus Conal O'Sullivan, fear eile athá ag imirt anso ó Chill Mochuda na Crócaigh. Is an ceann san críochnaithe isteach sa líontán aige, an-bhrú á chur ar an mbáireoir ansan agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán aige Rory Flannery. Ana-chluiche go dtí seo. 1-6 le 1-5 ar chlár na scór againn. 15 neomataí caite againn. Agus ana-chluiche na scóranna teacht ana-thapaidh ar fad. Níl aon mhoill in aon chor orthu. Rory Duffy amuigh i lár na páirce is cabhair anois á fháilt anseo ag. Tá brú anois ag Cill Chainnigh. Caithfidh na cosantóirí píosa beag eile a dhéanamh anseo. Má theastaíonn uathu stop a chur le Baile Átha Cliath mar gach aon bhabhta go dtéann siad chun cinn. Kevin Buggy. Tá scór amháin aimsithe aige siúd is tá sé ag imirt go maith. An lán tosaí istigh ansan, Conor Houlihan. Chip an ceann san a dh'ardú ón dtalamh, más féidir leis in aon chor. Triúr timpeall ar an liathróid ansan ag Baile Átha Cliath. An féidir leo an ceann seo a dh'ardú? Ag oibriú ana-chruaidh, Darragh Nolan agus Diarmuid Fallon ag triailt an ceann san a dh'fháilt. Cad déarfaidh an réiteoir? Níl aon chuma air go raibh an liathróid seo ag teacht amach in aon chor. Agus James McGrath cinneadh déanta ansan aige an ceann seo a chaitheamh isteach agus triailt an cluiche seo a chur chun cinn arís. Más féidir leis in aon chor, sé sin faighte aige fear lár na páirce Cill Chainnigh ansan is é titithe chun talún ansan ach arís ar a dul suas fén bpáirc is uimhir 14 agus an Conor Houlihan, Conor Houlihan agus an ceann san curtha ar strae ansan aige. Sin an tríú ceann anois curtha ar strae ansan aige Cill Chainnigh. 1-6 fós le 1-5 ar chlár na scór. 16 neomataí go leith caite againn agus tá poc amach eile le tógáil ag Hugh Leahy. Ansan seolta fada aige síos fén bpáirc anseo. Cúpla poc amach gairid tógtha aige ach ceann eile. Seán Culleton ansan ag caitheamh geansaí uimhir 13 ansan d'Áth Cliath. Tá sé siúd le feiscint timpeall na páirce anseo. Ní dóigh liom go bhfuil aon spota aige ar an bpáirc anseo. Tá sé ag dul suas agus síos fén bpáirc sí na fadhbanna a chruthú anseo do Chill Chainnigh ach cóngarach don trasnán anseo. Tá ceann eile curtha trasna anseo i dtreo an fear dainséarach. Seo Jake Mullen, bhfuil sé sin faighte aige? Níl. Tá sé déanta go maith aige na cúlaithe ansan. An ceann san a dh'fháilt thar n-ais. Tá brú anois á chur ar liathróid anso is é faighte ansan acu. Trasna ar aghaidh sé Buggy. Tá scór amháin faighte aige siúd. Bhfuil sé chun ceann eile a dh'fháilt anso? Cúpla coiscéim tógtha aige agus thairis an dtrasnán. An brat bán le ardú arís. Poc amháin eile anso i bPáirc Uí Nualláin. Fear atá ag imirt amuigh ar an gcliathán, sin Kevin Buggy. Ceann an-dheas aimsithe aige siúd ansan. 17 neomataí caite againn ar chlár na scór. Agus an clog anseo i bPáirc Uí Nualláin. Cormac McKenna, tá sé íseal anseo, Culleton arís, tá sé seo timpeall na páirce ar fad. Ní féidir stop a chur leis an bhfear seo, pas láimhe ana-thapaidh tugtha ansan aige. Seo chugainn Ciarán Fitzgerald, tá scór amháin aimsithe aige siúd. Níl sé chun ceann eile a dh'fháilt anseo mar tá na cosantóirí, Ben Nevin, Josh Dowling ag oibriú ana-chruaidh lena chéile ansan chun an liathróid sin a dh'fháilt. Tá seans anois aige Cill Chainnigh arís, cóngarach don gcliathán anseo. Sin Ollie O'Donovan ab é é siúd dainséarach anseo. Is é ag gearradh isteach, cad déarfaidh an réiteoir? Pas láimhe ansan. Beidh tarrac anseo ar an liathróid, an mbeidh? Tá seans eile ar báide agus tá ceann eile faighte acu. An liathróid fada isteach i dtreo an líne lántosach ag cruthú na fadhbanna tráthnóna. Tá ceann eile aimsithe ansan acu. Sin an fear atá ag imirt istigh sa chúinne, sin uimhir 15, sin Cian Byrne. Agus tar éis 18 neomataí, tá an bearna sin oscailte arís acu. An ceann san ag teacht arís ón brú atá á cur ar an liathróid ansan aige sna himreoirí amuigh fén bpáirc. Agus Cian Byrne istigh ansan chun an ceann san a chríochnú isteach sa bháide. Sin Eoin Brennan. Eoin Brennan ag triailt an ceann san a chur chun cinn. Byrne arís, lánchúlaí Paul O'Connell. Triailt an liathróid sin a dh'fháilt agus seilbh a dh'fháilt thar n-ais d'Áth Cliath anseo. Caithfidh siad socrú síos arís. Cuimhnigh siar an babhta deireanach go bhfuair Cill Chainnigh báide chuaigh Baile Átha Cliath cruinn díreach síos fén bpáirc agus fuaireadar ceann iad fhéinig. Ana bhrú á chur ar liathróid anseo acu. Cill Chainnigh, tá siad san áit ceart ag an am ceart. Tá siad an seans anois acu teacht amach anseo an bhfuil. Sin Luke Hayes anois, Luke Hayes, triailt an ceann sin a ghlanadh. Ach Cill Chainnigh ag oibriú ana-chruaidh ar fad. Caithfear imeacht fada leis an gceann seo. Titfidh sé seo cruinn díreach amuigh i lár na páirce. Déanta go maith ag Culleton an ceann sin a smachtú. Tá smacht ar an liathróid anois ag Bleá Cliath anseo. Níl ach fear amháin istigh. Cad a dhéanfaidh sé? Ní féidir leis oibriú leis fhéinig. Tá níos mó cabhair ag teacht. Ag teastáil uaidh istigh ansan ach é glanta arís ansan PJ Mackey trasna na páirce arís é. Le dhóthaint ar sin, tá an iomarca curtha ar an gceann san aige. Beidh dearúd, dearúd á dhéanamh aige sna himreoirí sa chluiche seo. Tá sé ana-the, ana-the ar fad amuigh ansan. Beidh uisce ag teastáil ós na himreoirí anseo. Is fear amháin sínte ansan ar an dtalamh, sin Diarmuid Fallon. Diarmuid Fallon. Sínte ar an dtalamh ansan agus rud éigin ag cur isteach air. Is ag cuimhneamh siar, 2-7, mór an méid é sin, cur in airde ar chlár na scór tar éis 20 nóimeat ag an fhoireann baile. Is ag féachaint siar ar na torthaí atá acu go dtí seo sa chraobh, d'imríodar a chéile cúpla seachtain ó shin. Bhí an bua ag Cill Chainnigh an lá san, 2-25 le 0-18. Bleá Cliath, bhí bua an-mhór acu, an-mhór ar fad ar an Iarmhí ansan. 7-17 curtha in airde ansan acu sa chluiche san. Agus 2-18 curtha suas ag an Iarmhí. Mór an méid é sin a chur in airde 7-17 in aon chluiche in aon chor. Seans aige Bleá Cliath anois ón dtaobhlíne thall. Cóngarach don seastán ansan is slua maith bailithe isteach don gceann seo. An aimsir go haoibhinn ar fad. Beidh seans anois ag Bleá Cliath b'fhéidir scór a dh'fháilt anseo. Tá sé ag teastáil uathu an bearna sin a laghdú más féidir leo in aon chor. An ceann san seolta isteach aige Josh Graham an bhfuil. Ceann san curtha ar strae ansan aige. Poc amach tógtha anseo. Buggy atá laistíos den bhád ansan ach bhuel an iomarca curtha ar an gceann san ag an mbáireoir. Kevin Buggy an sprioc a bhí aige. Tá scór aimsithe aige siúd. Dhá cheann ag teacht ón imirt. Ceann amháin tar éis 10 neomataí is ceann eile 17 nóimeataí a bhí caite ar chlár na scór nuair a fuair sé an tarna ceann. An clog fós ag bualadh. Tá 1 neomataí is 20 caite ar an gclog. Is suas fén bpáirc anseo Bleá Cliath caithfidh siad rud éigin a dhéanamh. Imreoir sa bhreis thiar ansan aige. Rud éigin le rá ag an réiteoir anseo an bhfuil. Iomarca ama caite ansan acu. An ceann san ab ea? Bhuel, an ceann san le caitheamh isteach anois ag an réiteoir ansan. Iomarca ama á chaitheamh ansan, Rory Flannery. Ar an dtalamh ansan, beidh seans anois gur teacht amach anso Brian Hickey. Brian Hickey, pas láimhe ana-thapaidh ansan ach, bhuel, cad déarfaidh an réiteoir, bhí sé sin ró-ard a deir sé. Agus, bhuel, Brian Hickey, déanamh go maith an ceann san a bhuachtaint thar n-ais agus beidh seans aige Cill Chainnigh anois anso ceann a thógaint. Agus cím Jake Mullen ag teacht amach fén bpáirc anso chun an scór seo a thógaint más féidir leis in aon chor. 1-3 aimsithe aige Jake Mullen go dtí seo sa chluiche. Is é ag smaoineamh anois an féidir leis ceann eile a dh'fháilt anois anseo. Tá cóir na gaoithe ag cabhrú le Bleá Cliath anseo sa chéad leath agus Jake Mullen ag socrú síos chun an ceann seo a thógaint agus an bearna sin a dh'oscliú arís 2-7 le 1-5. An tarna báide sin ag teacht ó Cian Byrne. D'oscail an bearna sin arís agus Jake Mullen anois ag socrú síos chun an ceann seo a chaitheamh isteach más féidir leis in aon chor agus tá an sprioc ag féachaint go maith an bhfuil, bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann sin aige, tá an ceann sin curtha thairis an dtrasnán aige, ceann ana dheas ar fad. Íseal isteach sa ghaoth agus thairis an dtrasnán. 2 nóimeataí is 20 caite anseo againn. 1-4 aimsithe aige Jake Mullen sa chluiche seo. Ceann eile cóngarach don gcliathán anseo, déanta go maith ansan aige. Diarmuid Fallon, ceann san curtha chun cinn arís ag Bleá Cliath, caithfidh siad duine éigin eile a chaitheamh chun cinn is dóigh liomsa. Tá imreoir sa bhreis thiar ansan gach aon babhta go dtéann an liathróid chun cinn aige Cill Chainnigh. Tá sé ag glanadh suas ach gach aon liathróid nach mór glanta suas aige. Suas fén bpáirc ansan agus níl éinne cóngarach don liathróid san. Níl ach fear amháin ann, sin Josh Graham. Is cabhair ag teacht ón lánchúlaí sin Paul O'Connell. Bleá Cliath anois ag triail rud éigin a chruthú anso trasna na páirce ar ais i dtreo Diarmuid Fallon, Diarmuid Fallon ag triail an ceann san a dh'fháilt ach ní féidir leis agus, bhuel, an liathróid san ag sleamhnú thairis an dtaobhlíne. Seans eile ag Cill Chainnigh rud éigin a dhéanamh anois anseo. Kevin Buggy ag socrú síos. Tá cabhair ag teacht taobh thiar anois má is féidir leis an cabhair sin a dh'fheiscint. Ceann san gearrtha ansan aige agus, bhuel, drochtheangmháil leis an liathróid ansan ach, bhuel, seans fós aige Cill Chainnigh rud éigin a dh'fháilt amach as an gluaiseacht anseo. Cinn díreach ar an líne 45 ach an ceann san ardaithe ón dtalamh ansan aige Cian Hickey agus beidh seans arís aige Áth Cliath rud éigin a dhéanamh. Bhfuil an báideoir ag teacht amach chun an ceann seo a thógaint? Ní dóigh liom go bhfuil. Tá Rory Flannery imithe siar ansan, fear atá ag imirt ar an ndaichead slat chun an ceann seo a thógaint. Tá dhá scór aimsithe aige siúd sa chluiche go dtí seo, an dhá scór sin ag teacht ón imirt. An féidir leis ceann a dh'fháilt anois ós na pocanna saora anseo? 2-8 le 1-5 ar chlár na scór againn. Ceann san curtha isteach, beidh sé fada go leor. Tá sé cruinn go leor agus mar sin is féidir an brat bán sin a chur suas. Ana-cheann faighte ag Rory Flannery ansan. An tríú scór aimsithe aige siúd anois anso sa chéad leath. Sinn ag druidim cóngarach do 5 nóimeataí agus 20 caite sa chluiche seo agus Cill Chainnigh fós chun cinn, an bearna sin fós oscailte. Is ag dul chun cinn arís anso. Ansan curtha isteach i dtreo an chúinne. Smacht á chur ar liathróid anso. Cill Chainnigh ag dul píosa beag níos tapúla anois leis an gluaiseacht anso. Ben Nevin é siúd. Cóngarach don líne 65 an ceann san bhuel curtha isteach i dtreo an chúinne anois anso aige. Tá dainséar arís ag baint leis seo. Más féidir leo spás éigin a dh'fháilt, scaoilfidh siad fé scór anois anso. Seo fúthu, fear amháin, Conor Whelan, tá sé breá ábalta scór a dh'fháilt. Ana-ghlanadh ansan aige Flannery ab é arís féach air seo. Tá siad ag oibriú ana-chruaidh an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Beidh sé tábhachtach an ceann seo a ghlanadh. Más ó Bhaile Átha Cliath thú is tá tú ag féachaint ar an gcluiche seo. Tá siad ag déanamh an-mhaith thiar ansan. Nach aon babhta go dtéann an liathróid isteach. Tá siad ag oibriú ana-chruaidh. Cheapas féin go raibh sé sin píosa beag róthrom ansan mar iarracht an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus beidh seans arís acu. Agus tá Rory Flannery ag teacht anois anso. Tá sé seasta ar an líne 45 ach tá sé ag teacht anois chun scór a dh'fháilt anso más féidir leis. Tá ceann amháin aimsithe aige ós na pocanna saora cruinn díreach cúpla soicind ó shin. Bhfuil sé chun ceann eile anois a dh'fháilt anso? Beidh sé cóngarach don dtaobhlíne ach ní dóigh liom go gcuirfidh sé sin isteach air. Fear atá ag imirt le Cill Mochuda na Crócaigh gan dabht. Triúr ag tosnú ón chumann i mbliana, an báireoir Hugh Leahy atá ag imirt tráthnóna, Rory Flannery ag caitheamh geansaí uimhir 11 agus fear a fuair an báide sin Conal O'Sullivan. Iad fad Ag imirt le Cill Mochuda na Crócaigh seo chugainn Flannery anois, an ceann san curtha isteach ansan aige agus an ceann san ag titim ar lámh na, ar láimh clé ansan. Tá, tá sé an ceann san curtha ar strae ansan aige, beidh sé díomách leis an ceann san. Poc amach tógtha go tapaidh ansan aige Cian Dermody. Suas fén ngort a raghaidh siad arís anois anso. Kevin Buggy, Kevin Buggy, 2 scór aimsithe aige siúd ón imirt. PJ Mackey cóngarach don gcliathán anois, an bhfuil curtha síos aige PJ, suas fén bpáirc a raghaidh siad. An mbeidh seans ar scór anois anso acu? Fear atá ag imirt istigh sa chúinne tráthnóna agus tá scór aimsithe aige, beidh sé cóngarach don bpolla ach scór faighte ansan aige Oisín Henderson. Agus nach mór 7 neomataí agus 20 caite anseo againn. 2 9 le 1 6. Baile Átha Cliath arís ag lorg rud éigin chun cinn anseo tráthnóna. Agus bhuel, an réiteoir ag rá ní féidir é sin a dhéanamh, ní féidir láimh a chur ar imreoir mar sin. Agus beidh seans aige Rory Flannery scór a dh'fháilt thar n-ais anois anso do Bhaile Átha Cliath. 2, 9 le 1, 6 agus sinn ag druidim i dtreo leath am. Tá scór ag teastáil anois anso ó Bhaile Átha Cliath an bearna sin a laghdú. Cóir na gaoithe anso leo sa chéad leath. Trí nó ceithre scór is dóigh liomsa leis an ghaoth sin. Seans anois aige scór a dh'fháilt anso agus an teagmháil déanta go hiontach ar fad aige agus an tríú scór as a chéile do Bhaile Átha Cliath aimsithe aige Rory Flannery. Ceann san ag teacht ós na pocanna saora arís agus, bhuel, 7 neomataí is 30 caite anseo againn. An ceann san buailte amach ag an mbáireoir Dermody. Ceann san cruinn díreach amuigh i lár na páirce, tá seans aige Baile Átha Cliath arís smacht éigin a chur ar liathróid anseo. Bhfuil sé faighte ansan acu? Níl. Cill Chainnigh ag oibriú ana-chruaidh seo chugainn. Ben Nevin, Ben Nevin, cóngarach don gcliathán. An scaoilfidh sé fé scór? An-dheas ar fad aige Nevin. Tá sé ag dul isteach anseo, tá scór á lorg aige. Pas láimhe isteach i dtreo an láir a raghaidh sé. Ach cosantóirí thiar ansan aige Baile Átha Cliath. Is raibh siad fada arís, titfidh sé seo anseo i dtreo Christian Kane, Christian Kane, siad liathróid sin a dh'fháilt. Kane ag déanamh go maith. Ach arís Owen Brennan ag oibriú ana-chruaidh. An ceann san déanta go maith ansan aige. Arís, an ceann san ard go maith ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor, cheapas fhéinig. Isteach sa lár a raghaidh siad ach, bhuel, an iomarca daoine istigh ansan ag Baile Átha Cliath. Agus ag féachaint suas níl ach duine amháin istigh arís. Tá an pictiúr sin feicthe againn cúpla babhta sa chluiche seo. Níl ach an t-aon fear amháin istigh ag Baile Átha Cliath, sin Richie Hession. Caithfidh siad beirt nó triúr a chur isteach ansan má tá siad ag imeacht leis an modh díreach. Ach ceann eile faighte ansan ag Conal O'Sullivan, Conal O'Sullivan, amuigh i lár na páirce, ní dúirt an réiteoir aon rud i mbeal air sin. Cormac McKenna, tá scór aimsithe aige siúd. Fuair sé an tarna scór tar éis 7 nóimeataí do Bhaile Átha Cliath sa chluiche seo. Útamáil á siúl anois ag Baile Átha Cliath. Seo chugainn fear amháin atá ag imirt timpeall na páirce, Seán Culleton. Seán Culleton, bhfuil sé cruinn? Ní dóigh liom go bhfuil. An ceann sin curtha ar taobh na láimhe deise ansan aige. Agus sinn ag druidim i dtreo leath am. Neomat amháin agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis anso sa chéad leath. 2, 9 le 1, 7. Cill Chainnigh ag imirt go maith anso sa chéad leath. Seans ar bháidí tógtha acu. 2 nóimeat eile le cur anso, a deir an réiteoir, leis an chéad leath. Am cúitimh gortaithe, a deir sé. N'fheadar cá bhfuair sé an 2 neomat sin ach fós an iomaí de t-aicsean atá. Bhfuil seans aige Bleá Cliath rud éigin a dh'fháilt. Hession atá ag imirt istigh ansan ar imeall na cearnóige acu ach Cill Chainnigh píosa beag níos tapúla ag dul isteach ansan chun an liathróid sin a dh'fháilt agus tá seans anois aige Cian Dermody teacht amach leis. Bainte amach aige. Níl ach fear amháin anso ar an slat acu agus an ceann sin déanta fachta agus smachta go hiontach ansan aige Conor Houlihan. Conor Houlihan cóngarach don gcliathán. Caithfidh sé cinneadh éigin anois a dhéanamh ansan. Siar arís é isteach i lár baill. É fachta ansan aige PJ Mackey isteach ansan dtí fear a fuair an báide. Sin uimhir 15 ansan. Sin Byrne, Cian Byrne ag féachaint go maith an bhfuil agus ceann eile fachta aige siúd. Déanta go maith ansan aige PJ Mackey an scór sin a chruthú do Cian Byrne. Cian Byrne ag imirt go maith anso tráthnóna. É siúd agus Jake Mullen an-fheiceálach ar fad. Ansan buailte amach ansin isteach i lár baill. Tá dainséar anois ag baint leis seo. Más féidir leis an ceann seo a ardú ón dtalamh, caithfidh na cosantóirí titim siar píosa beag níos tapúla do Bhleá Cliath. Déanta go maith atá Josh Graham agus Luke Hayes atá ag imirt sa líne leathchúil ansan agus istigh i lár baill Rory Duffy ag teacht amach leis an liathróid san. Ach arís féach ar seo. Chaon uile babhta go mbíonn siad ag teacht amach ach Cill Chainnigh ag oibriú an-chruaidh ar fad. Bhí sé sin. Píosa beag ró-ard ansan agus útamáil anois ar siúl aige sna himreoirí. Níl aon gá in aon chor leis mar tá cúpla slat eile tugtha ag an réiteoir ansan do Chill Chainnigh tar éis an útamáil sin agus beidh seans píosa beag níos fusa anois anseo aige Jake Mullen. Agus ag féachaint síos ar na nótaí anseo, amach as 2, 10 a bhfuil fachta go dtí seo sa chluiche ag Cill Chainnigh. Níl ach 2 scór aimsithe ós na pocanna saora acu. Tá siad ag imirt go maith ón imirt. Ar an dtaobh eile, 3 scór fachta aige Bleá Cliath amach as 1, 7 sin ós na pocanna saora. Mar sin, siad Cill Chainnigh. Tá sé fheiceálach ar chlár na scór gan dabht. Bhfuil siad siúd ag imirt níos fearr ón imirt. Seo chugainn fear amháin atá ag imirt an-mhaith ar fad, sin Jake Mullen. Seasta ar an líne 45. Isteach sa ghaoth arís é, ach íseal go maith agus thairis an dtrasnán. Agus níl mórán eile anois anso le 20 soicind eile, deir an réiteoir linn. Agus an bearna sin oscailte anois ag Cill Chainnigh, beidh siad ana-shásta leis. 2 1 le 1 7. Fá choinne go mbeidh cúpla focal le rá anois aige bainistíocht Átha Cliath leo ag leath-am. Sin Martin Barry, Brian Fox, Damien Walsh, Kevin Davies agus Brian Lenihan atá scríte síos ar an gclár anseo againn. Beidh cúpla focal trom á rá anois ag leath-am acu, is dóigh liomsa, leis na himreoirí. Tá siad ag an-iarracht ar siúl acu ach fós titithe chun deiridh ar chlár na scór le 10 neomataí anuas is dócha. Paiste luachmhar ansan. Nuair a bhuail an clog 17 neomataí, chuir Cill Chainnigh an bhróig síos, an báide sin ag teacht ó Cian Byrne. Scór eile fachta aige siúd ón imirt agus, bhuel, Jake Mullen, sé siúd atá ina mháistir tráthnóna ar an gcluiche seo. Na scóranna á dh'fháilt aige ón imirt agus ós na pocanna saora agus an báide sin agus cuimhneamh siar air sin. Mar sin de, Áth Cliath, caithfear cúpla scór eile a dh'fháilt anso sa darna leath. An iomarca brú ar Rory Flannery na scóranna sin a dh'fháilt agus an báide sin ag teacht ó Conal O'Sullivan. Caithfidh sé cúpla ceann eile a dh'fháilt sa darna leath. Cill Chainnigh chun cinn anseo i bPáirc Uí Nualláin, 2 1 le 1 7. Jake Mullen ansan ag caitheamh geansaí uimhir 12, é siúd imithe isteach sa chúinne bhfuil an ceann amach thairis an dtrasnán aige, gimid amach anois ana-thapaidh ar fad. Tá an chéad scór aimsithe ansan aige. A bhí ansan. Beidh deis anois aige fear atá ag imirt istigh sa chúinne, Eoin Brennan, Eoin Brennan ag gearradh isteach anseo. Tá dainséar ag baint leis seo agus thairis an dtrasnán a bheidh an tríú scór le fiscint anseo ag an Tá. Trasna arís eile Joe fear lár na páirce sin Cormac McKenna, Cormac McKenna ag socrú síos ón líne 65. Beidh an beidh an brat bán amach don airde, an-cheann curtha síos in aon chor thiar ansan sna cúlaithe agus beidh deis anois aige Ciarán Fitzgerald scór a dh'fháilt ón dtaobh líne agus bhuel, ah, ceann an-dheas ar fad ar fad. Maith arís aige an ceann sa ghlanadh. Tá sé an ceann dainséarach anseo. Sé fachta arís aige Buggy tá tá beidh iarracht ar chúl anseo an mbeidh ní bheidh bheidh an ceann sin curtha thairis an dtrasnán aige. Anois anseo Brian Hickey, Brian Hickey isteach i láimh ansan ag fear an chúinne sin Cian Byrne, Cian Byrne ag gearradh isteach anseo. 45 méadar amach ón mbáide agus thairis an dtrasnán. Ceann ach fós tá seilbh anseo ag Bleá Cliath. Seasta ar líne 45, líne 45 agus an ceann san ag féachaint an-dheas ar fad agus raghaidh sé sin thairis an dtrasnán. Beidh an brat bán amach don ard agus ceann an-dheas fachta aige ansan. Dainséar do chaon babhta go dtéann an liathróid isteach is tá dainséar ag baint leis seo. Cé a bhuafaidh an rás? Bhfuil an rás sin le buachtaint? Tá sé buaite ansan aige. Á chur an liathróid anois anso aige, an-bhrú á chur air ansan aige fear an chúinne sin Conal O'Sullivan, Conal O'Sullivan le buachtaint an ceann san. Báide fachta aige siúd! Tá sé anseo. Is é ag gearradh isteach, cad déarfaidh an réiteoir? Pas láimhe ansan. Beidh tarrac anso ar an liathróid, an mbeidh? Tá seans eile ar báide agus tá ceann eile fachta acu. aghaidh siad. An mbeidh seans ar scór anois anseo acu? Fear atá ag imirt istigh sa chúinne tráthnóna agus tá scór aimsithe aige, beidh sé cóngarach don bpolla ach scór faighte ansan aige. Isteach ansan dtí fear a fuair an báide, sin uimhir 15 ansan, sin Byrne, Cian Byrne ag féachaint go maith bhuel agus ceann eile faighte aige siúd. Leathcheannais na mionúr anseo i gCúige Laighean agus, bhuel, an fhoireann baile. Ag éisteacht ansan leis an dhá athrú atá déanta ag Baile Átha Cliath ag leath am. Tagann Denis Ware isteach ansan ar an gcliathán in áit Christian Kane agus Finn O'Donnell ag teacht isteach in áit Richie Hession ansan, an fear a bhí ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. Agus, bhuel, dhá athrú déanta ag lucht bainistíochta anseo Áth Cliath mar tá sé tite chun deiridh ar chlár an scóir go mór ansan le 10 neomataí ansan ag deireadh an chéad leath. 2, 11 le 1, 7 agus, bhuel, an ceann san caite isteach ag an réiteoir anseo, James McGrath, agus tús curtha leis an darna leath anseo i bPáirc Uí Nualláin. Gheobhaimid amach anois ana-thapaidh ar fad cé a bheidh ag imirt sa chluiche mór anseo dos na mionúirí. Rory Flannery ag scaoileadh fén gceann san agus thairis an dtrasnán. Ceann ana-dheas aige siúd, sin é an ceathrú scór as a chéile atá aimsithe aige Rory Flannery dá fhoireann. Tá brú anois ar na himreoirí eile cúpla scór a fháilt. San buaite amach ansan. Amach i láid an 45 cruinn díreach síos i lár an ghoirt ansan ar aghaidh siad. Seilbh le buachtaint anso. Bleá Cliath ag oibriú ana-chruaidh ansan an ceann san a dh'fháilt. Bhfuil sé fachta aige Cormac McCann? Níl. Brú arís á chur ar liathróid ansan. Na himreoirí ag cromadh síos. Diarmuid Behan ag déanamh go maith an ceann san a dh'fháilt. Agus beidh seilbh anois aige. Cill Chainnigh anseo ón bpoc saor sin agus Jake Mullen ag teacht amach chun an ceann san a dh'fháilt. 1-5 aimsithe aige siúd sa chéad leath. Báide ana-dheas fachta aige ansan. An liathróid sin a thit istigh ar imeall na cearnóige. Bhí sé ann chun an ceann san a chur isteach sa bháide. Seo breá cruinn ós na pocanna saora chomh maith agus é sin le taispeáint ansan sa chéad leath aige. 2-11 anois le 1-8. Caithfidh sé an ceann seo a chur thairis an dtrasnán chun an bearna sin a dh'osclú suas arís. Tá cóir na gaoithe ag cabhrú leo anseo sa darna leath. Agus an ceann san íseal go maith thairis an dtrasnán, gan aon dearúd in aon chor. Agus, bhuel, nóiméad go leith caite anseo sa darna leath againn. Scór amháin an taobh. Agus an buailte amach. Titeann sé seo thíos ansan cóngarach do Corey Kelly. Fachta ansan aige Rory Flannery. Bhfuil seo chugainn fear dainséarach Rory Flannery. Ceann an-dheas curtha isteach sa lár ansan aige. Ciarán Fitzgerald, a scór aimsithe aige sa chluiche seo. Caithfidh sé cúpla ceann eile a fháil. Seo chugainn a pháirtí i lár an ghoirt ansan. Sin Cormac McKenna, Cormac McKenna, ach an ceann sin curtha ar fóraoil ansan. Mí-ádh ag baint leis sin. Ach seans eile imithe ar strae ansan do Bhleá Cliath. 2 12 le 1 8 ar chlár an scóir againn. 2 neomataí caite anso sa darna leath againn. Ceann eile tite ansan ar an líne 45. Tá déarfaidh an réiteoir, tá sin cóngarach don dtaobhlíne. Seilbh á fháilt anois anseo ag Bleá Cliath ón gceann san. Luke Hayes ansan ag tógaint an ceann san. Caithfidh sé ceann eile a chur suas fén bpáirc anseo bheifeá ag cuimhneamh. Seán Culleton istigh ansan ag lorg na liathróide, sin é an sprioc ach ní raibh an liathróid ag dul chomh fada sin. Ben Nevin. Cóngarach don dtaobhlíne anseo, cóngarach dúinn anseo sa bhosca tráchtaireachta. Ach an seans á dh'fháilt anois aige. Eoin Brennan an ceann seo a chur isteach arís. Cím istigh ansan Cian Byrne. Cian Byrne thá an láimh curtha in airde ansan aige. Ag lorg an liathróid san ach é fachta ansan aige. Behan, Diarmuid Behan, Diarmuid Behan ag scaoileadh fén sprioc anseo. An ceann san thá sé ag casadh isteach ana-dheas ar fad agus thairis an dtrasnán. Tá sé tosnaithe go maith anso sa darna leath arís. 3 nóimeataí caite anseo againn sa darna leath agus scór eile fachta ansan ag Cill Chainnigh. An scór sin ag teacht ó Diarmuid Behan. Seo chugainn Behan arís ar an liathróid anois anseo. Isteach i lár baill ar ais ar Josh Dowling. Josh Dowling íseal. Isteach i dtreo an líne lánthosach. Agus arís tá dainséar anois ag baint leis seo. Tá siad ag gearradh isteach arís. Mullen ab é. An scaoilfidh sé fé bháide anseo? Scaoilfidh sé fé bháide. Ana-shábháilt ag an mbáideoir. Beidh an tarna iarracht ansan. Ní bheidh. Ana-chreidiúint ansan don mbáideoir Hugh Leahy. Chuir sé stop ana-dheas leis an liathróid san. Agus poc saor ansan do Bhleá Cliath. Ach déanta go maith ag an mbáideoir ansan Hugh Leahy. An dtabharfaidh sé sin anois spreagadh éigint ansan do Bhleá Cliath anso sa darna leath? 2 13 le 1 8 againn fós ar chlár an scóir. Dhá athrú déanta sna tosaithe anseo ag Bleá Cliath sa darna leath. Denis Ware tagtha isteach ansan agus fear Naomh Mearnóg tagtha isteach, sin Finn O'Donnell. Tá siad san anois an scóranna a dh'fháilt agus suan fachta ansan a deir an réiteoir. Tá san tógtha go tapaidh ansan ag Cill Chainnigh ach liobarnach go maith. Ní raibh aon buntáiste ag baint leis sin a dúirt an réiteoir. Agus Rory Duffy an liathróid sin séidte siar ansan aige. Eoin Brennan tagtha amach an bhfuil chun iarracht éigin a thógaint anseo. Cóir na gaoithe anseo le Cill Chainnigh anseo sa darna leath. Mar sin, beidh siad ag féachaint ar na pocanna saora anseo amach fén bpáirc, an féidir leo iad a dh'fháil cóngarach don mbáide agus Eoin Brennan. Atá i bhfeighil an liathróid anois anseo. 4 nóimeataí go leith againn anseo ar an gclog, nach mór 5 nóimeataí caite sa darna leath againn, 2 13 le 1 8 go fóill. Cill Chainnigh anois anseo ag triail an ceann seo a fháilt. Eoin Brennan, ceann sin ag titim istigh. Tá sé seo dainséarach. Caithfear smacht éigin a fháilt ar an liathróid anois anseo, ní féidir bád eile a scaoileadh isteach má thánn tú ag imirt do Bhleá Cliath. Bheifeá ag cuimhneamh go mbeadh an cluiche imeartha uathu ansan. Tá sé déanta go maith ansan acu, an ceann seo a chur amach fén bpáirc anseo. Fachta aige fear lár na páirce, sin Fitzgerald. Déanta go maith aige an ceann sin a chur chun cinn arís. Bleá Cliath ag dul ag lorg an liathróid anseo ar an dtalamh. Sin é fear a tháinig isteach ansan, sin Finn O'Donnell. Beirt acu cóngarach dá chéile ansan, an dá ionadaí a tháinig isteach, Dinny Ware agus Finn O'Donnell. Luke Hayes chun ceann eile a thógaint anseo. Dul suas fén bpáirc Rory Flannery déanta go maith aige le Ciarán Fitzgerald arís. Ciarán Fitzgerald ag gearradh isteach anseo. Seán Culleton, Seán Culleton anois. An féidir leis seo spás éigin a dh'fháilt chun bád a dh'fháilt agus athrú éigin a chur ar an gcluiche seo? Tá déarfaidh an réiteoir agus, bhuel, tá cinneadh déanta aige. Poc éirice buailte ansan ag an réiteoir, sin James McGrath agus seans anois aige Áth Cliath teacht ar ais a dhéanamh sa chluiche seo, teacht aniar a dhéanamh. 2 13 le 1 8. Ní gá domsa a rá go gcaithfidh sé an ceann seo a chur isteach sa chúl mar gach aon bhabhta go dtéann Cill Chainnigh suas fén bpáirc tá siad ag féachaint dainséarach. Cén saghas dath a bheidh ar an gcárta seo? Cinneadh le déanamh ag an réiteoir, an bhfuil? Cárta buí a bheidh ann is dócha. Ní raibh mórán ann. Ní dóigh liom go gcuirfidh sé aon dath eile leis an gcárta seo agus buí bronnta ag an réiteoir sin, Oisín Henderson. Cárta buí fachta aige siúd agus Rory Flannery anois seasta ar an spota. Tá ceithre scór as a chéile aimsithe do Bhleá Cliath aige. Dhá cheann ón imirt, dhá cheann os na pocanna saora agus an ceann sin críochnaithe isteach sa chúl aige. Anois tá cluiche arís anois anseo againn i bPáirc Uí Nualláin. Sé nóimeataí caite anseo sa darna leath. Ceann sin ag teacht ón poc éirice ansan. Seans eile ag Bleá Cliath teacht ar ais sa chluiche seo. 2 13 le 2 8. Fear amháin atá ag troid go maith anseo, sin Rory Flannery. Ach tá cabhair anois ag teastáil uaidh os na himreoirí eile timpeall fén timpeall na páirce seo. Seo chugainn fear amháin go gcaithfidh sé píosa beag eile a dhéanamh. Josh Graham, ceann sin glanta suas fén bpáirc aige. Culleton, Culleton arís. Tá sé seo ag cruthú fadhbanna anois anseo sa darna leath. An féidir leis cruthú fadhb eile le cruthú anseo aige? Ceann íseal go maith ach stoptha ansan agus bhuel ceann eile bronnta ag an réiteoir ansan. Agus Flannery ag dul isteach ansan chun an ceann seo a thógaint agus ní dhéanfaidh sé aon dearúd ón áit seo bheifeá ag cuimhneamh. Cúig scór as a chéile aimsithe aige Flannery do Bhleá Cliath. Tá brú anois air ceann eile a dh'fháilt anseo agus beimid ag féachaint ar 2 13 le 2 9 tar éis an iarracht seo bheifeá ag cuimhneamh. An sé istigh ina cheann aige b'fhéidir scaoileadh fé bhád n'fheadar. Seán Culleton ansan ar an dtalamh. Agus Rory Flannery, fear an leathad slat, fear Cill Mhic Coda na Crócaigh, ní dóigh liom go scaoilfidh sé fé bhád anseo. Ní dhéanfaidh, tá fuílleach ama go fóill aige. Tá an ceann sin seolta thairis an dtrasnán aige. 1-5 aimsithe anois aige Rory Flannery as a chéile do Bhleá Cliath. Fuair sé an chéad scór tar éis 2 neomat. Tá ceann eile fachta ansan aige. Ceann eile buailte amach ansan. Bleá Cliath tagtha isteach sa chluiche ana-thapaidh ar fad anso sa darna leath. Útamáil ar siúl ansan a bhfuil aige Cian Byrne leis an liathróid san. Tá sé siúd ag imirt go maith. Beidh sé ag lorg scór eile a dh'fháilt anso. An féidir leo an ceann san anois a ghlanadh? Sin Dinny Ware ab é an fear a tháinig isteach do Bhleá Cliath. An ceann san ardaithe ón dtalamh ansan agus thairis an dtrasnán aige fear an leathan slat. Sin Ollie O'Donovan. Déanta maith aige an ceann san a chur thairis an dtrasnán agus níl aon athrú eile le déanamh go fóill an bhfuil thíos ar an dtaobhlíne. Coimeádfaimid súil ar sin. Tá poc amach le tógaint anois arís anseo acu. Hugh Leahy. 2 14 le 2 9. An tarna leath lasta suas leis an báide sin atá fachta aige Rory Flannery do Bhleá Cliath. Cabhróidh sé an bearna sin a laghdú agus ceann eile buailte ansin aige Bleá Cliath amuigh i lár na páirce. Agus fear céanna ab é sin Flannery. Tá brú air seo na scóranna a dh'fháilt. Caithfidh na himreoirí píosa beag eile cabhair a thabhairt do. ar chlár na scór. Ach beidh sé ag tógaint an ceann seo. Nuair a bhuailfidh sé an ceann seo beidh sé seasta ar an líne 65. Níl aon mhoill in aon chor air. Beidh sé íseal. Ceann sin ag dul thairis an dtrasnán an bhfuil? Coimeádfaimid súil ansan istigh ar an maor. Ach an ceann sin tite ar taobh na láimhe clé ansan. Agus iarracht imithe ar strae ansan orthu sin an tarna ceann sa darna leath imithe ar strae anois ar Bhaile Átha Cliath agus an poc amach sin tógtha an-thapaidh ansan ag Joe Larry Phelan. Captaen an fhoireann, ar ais isteach i dtreo Ben Nevin, Ben Nevin anois anseo, triail an ceann san a fháil, tá láidreacht ag baint leis an bhfear seo. Ben Nevin ag triail an ceann san a ardú ón dtalamh. Bleá Cliath tagtha isteach sa chluiche an-mhór ar fad. Déanta go maith ansan aige Conall O'Sullivan, tá báide fachta aige siúd ach déanta go maith aige Diarmuid Behan stop a chur leo. Conall O'Sullivan ag oibriú an-chruaidh liathróid sin a dhá dá fhoireann anseo. Tá sé fachta aige Seán Culleton arís. Dhá ruathar déanta aige Seán Culleton agus 1-1 tagtha amach as na liathróidí sin. Ach amuigh i lár na páirce is féach air seo mar luas anois anseo. Sin chugainn Behan agus é ag imeacht scrín díreach síos i lár anso níl aon stop in aon chor leis. Pas láimhe trasna go dtí Byrne. Byrne atá dainséarach. Caithfidh sé scór a fháilt anseo bheifeá ag cuimhneamh agus thairis an dtrasnán. Sin Cian Byrne. Déanta go han-mhaith ar fad ansan aige. Fear lár na páirce ansin, Cill Chainnigh, Diarmuid Behan scór sin a chruthú do Cian Byrne. Agus 10 nóimeataí caite anso sa darna leath againn, 2-15 le 2-9. Caithfidh Bleá Cliath cúpla scór a dh'fháilt as a chéile arís, an bearna sin a laghdú. Is teacht aniar beag eile a dhéanamh, tá cúpla ceann déanta acu sa chluiche go dtí seo. Ach caithfidh siad cúpla ceann eile a dhéanamh. Ceann sin tite ansan an bhfuil ó Conor Houlihan. Na cosantóirí ag déanamh go maith arís. É díreach ráite go mbeadh an ceann sin caillte ag Darragh Nolan. Cad déarfaidh an réiteoir linn? Bhfuil an liathróid sin chun teacht amach? Sé fachta ansan acu. Ben Nevin atá istigh ansan. Bhé? Ní hé. Seo an taobh eile, sin Josh Graham. Déanta go maith. Ceann sin buailte amach Joe an taobh líne anseo ach bhuel, gan aon strain in aon chor ar Seán Culloty. Ag triail an ceann seo a dh'fháilt, ní bheidh aon cheart aige an liathróid sin a dh'fháilt in aon chor. Tá an luas ag baint leis seo. Seo chugainn Finn O'Donnell, Finn O'Donnell, tá cabhair istigh aige. Ah, bhí cabhair ansan ar taobh eile den bhosca ansan aige. Nach bhfuil, bhuel, níor ardaigh sé a cheann in aon chor. Is é glanta amach ansan ag Cill Chainnigh ach gheobhaidh siad seans eile. É fachta i lár na páirce ansan an bhfuil. Sin Ciarán Fitzgerald. Tá na spásanna á dh'fháilt ag Bleá Cliath arís. Conall O'Sullivan, Conall O'Sullivan thairis an dtrasnán. 12 nóimeataí caite anseo sa dara leath againn. 2-15 le 2-10. Níl mórán ann. Más féidir le Bleá Cliath báide eile a dh'fháilt, bheadh siad go mór arís istigh sa chluiche seo. Amuigh i lár na páirce Cormac McKenna. Tá sé dúisithe anois anseo píosa beag anseo. Bleá Cliath, na hionadaithe tagtha isteach is iad ag déanamh go maith. Coimeádfaimid súil ar an liathróid sin. Ach bhuel, an ceann sin séidte ar fóraoil ansan aige Denis Ware. Agus Cian Dermody anois chun an poc amach seo a thógaint. Méid san déanta aige. Dul suas fén bpáirc anseo. Ana luas anseo arís ach é caillte ansan. Conall O'Sullivan anois ag gearradh isteach anseo. Caithfear a bheith ag cuimhneamh go gcaithfidh siad báide a dh'fháil. Seán Culleton, an pas láimhe sin, drochphas. An féidir le Culleton rud éigin, draíocht éigin a chruthú anseo? Tá sé déanta aige! Tá sé déanta aige! Bhíos ag lorg draíocht éigin. Tá sé déanta siúd ansan aige fear atá ag imirt istigh sa chúinne, Conall O'Sullivan. Tá cluiche anois againn. 2-15 le 3-10. Tá an bearna laghdaithe arís ag Bleá Cliath. Bhí rud éigin an-mhaith ráite aige le ham ag an mbainistíocht mar tá sé tagtha isteach sa chluiche an-mhór ar fad sa dara leath. Tá siad ag oibriú píosa beag níos crua timpeall na páirce agus tá sé sin ag cruthú fadhbanna do Chill Chainnigh. Caithfidh siad arís anois an bhróig a chur síos más féidir leo in aon chor agus tá siad ag imeacht suas fén bpáirc anseo arís iad ag oibriú an-chruaidh agus ceann san agus suan cinn sa drom fachta ansan aige Corey Kelly. Agus seans eile aige Bleá Cliath. Is bainistíocht Bhaile Átha Cliath ana-shásta anseo leis an tarna leath. Tá siad ag fáilt na scóranna. Rory Flannery, báide fachta aige siúd, báide eile fachta aige Conall O'Sullivan. Beidh siad san luachmhar ag deireadh na himeartha. Más féidir leo dul chun cinn a dhéanamh sa chluiche seo, tá seans arís aige Rory Flannery scór a dh'fháilt anseo. 2-15 le 3-10. Sin ag druidim i dtreo ceathrú caite anseo sa chéad leath. 16 nóimeataí le dul agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis. Agus seo chugainn anois fear Chill Mochuda na Crócaigh chun scór a dh'fháilt. Ualach trom ar an bhfear so na scóranna a dh'fháilt dá fhoireann. Scaoilfidh sé fén gceann so. Tá sé sin ag féachaint ana-dheas ar fad. Bhfuil a dhóthain curtha air sin aige? Níl. Críochnóidh sé sin istigh cóngarach don mbosca. Na cosantóirí ag déanamh go maith é sin a ghlanadh amach. Sin Brian, Brian Hickey ab é thiar ansan agus Oisín Henderson arís. Culleton ab é ní hé. Conall O'Sullivan. Conall O'Sullivan ag teacht amach i dtreo an líne 45. Caithfear scaoileadh fén sprioc anso, bheifeá ag cuimhneamh. Drochtheangmháil leis an liathróid sin agus an ceann sin titithe ón mbáireoir ach déanta go maith aige ar an tarna iarracht an ceann sin a dh'ardú. Is fear atá ag imirt ar an gcliathán ansin sin Nevin. Is é ag teacht amach anois go ana-láidir ar fad. Isteach i lár baill arís iad. Cill Chainnigh ag triail rud éigin a chruthú más féidir leo in aon chor. Brian Hickey ag oibriú lena pháirtí i lár na páirce sin Diarmuid Behan isteach sa chúinne arís iad. Bhfuil sé fachta ansan aige Jake Mullen. Tá an-chuid dos na scóranna fachta aige siúd ach imithe amach leis as an gcluiche le cúpla nóiméad. An lánchúlaí istigh ansan ag déanamh an-mhaith ar fad, Paul O'Connell agus, bhuel, bainistíocht Bhaile Átha Cliath ana-shásta. Athrú á dhéanamh anois anso ar an dtaobhlíne agus uimhir 18 ag teacht isteach ansin, Cole Condon. Agus Josh Graham á thógaint amach agus uimhir 18 ag teacht isteach ansan, sin Cole Condon. Cosa friseáilte á chaitheamh isteach anois anseo ag an mbinse. Bleá Cliath ach fós Cill Chainnigh chun cinn ar chlár an scóir. Sin é an rud is tábhachtaí, 2 15 le 3 10. Anso á thógaint anois ag an mbáireoir. Sin Hugh Leahy. Titfidh sé seo cóngarach don líne 45. Cé a raghaidh in airde is cé a gheobhaidh seilbh? Seán Culleton, Seán Culleton le pas láimhe ach ní raibh ní raibh sé ábalta an sprioc sin a dh'fháilt. Eoin Brennan amuigh i lár na páirce ag caitheamh geansaí uimhir 13. Raibh sé isteach i dtreo an líne lánthosach. Cé a bhuafaidh é seo? Ah, déanta go hiontach ar fad aige Luke Hayes á thiar ansan. Geansaí uimhir 7 á chaitheamh aige siúd. Bhí sé ana-mhaith an liathróid sin a bhuachaint thar n-ais. Bleá Cliath ag teacht isteach sa chluiche seo ana-mhór ar fad le cúpla nóimeat anuas. Ciarán Fitzgerald anois, Ciarán ag triail fadhb éigin a chruthú. Tá cúpla coiscéim goite ansan aige. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Culleton, tá scór tuillte aige seo agus beidh sé ag teacht anois anso. Beidh sé cóngarach don bpolla. Cinneadh le déanamh ansan ag an maor ach níl mar tá sé sin titithe ar taobh na láimhe deise agus ar strae. Cian Dermody, ceann san buailte amach aige. Tá brú anois ar dhá. An dhá fhoireann anso na scóranna a dh'fháilt. Caithfidh Cill Chainnigh dul chun cinn píosa beag a dhéanamh mar tá sé tite siar píosa beag le 10 nóimeataí anuas. Agus caithfidh siad a bheith cúramach mar féach air seo, tá Bleá Cliath ag teacht arís. Conall O'Sullivan, raghaidh sé isteach sa lár, tá sé chun fadhb éigin a chruthú anseo, cúpla ceist a chur ar na cosantóirí arís. Sin uimhir 12, sin Corey Kelly, cóngarach don líne deiridh, cóngarach don mbáireoir. Déanta go maith aige Cian Dermody, é siúd ag teacht amach anois, pas láimhe agus déanta go maith ag an mbáireoir. Déanta go hiontach aige an liathróid sin a fháilt thar n-ais agus Cill Chainnigh ag teacht amach arís. Cóngarach don seastán, an sprioc ná Mullen, Mullen atá ag imirt istigh anois. An báireoir ag teacht amach, sin Leahy, caithfidh siad imeacht ag caint lena chéile. Níl siad ag caint in aon chor lena chéile. Bhí an t-ádh leo an babhta san. Fachta thar n-ais ag Cill Chainnigh. Tá siad ag braistint go bhfuil spás éigin le fáilt anseo acu. Ach an luas imithe amach as cluiche Cill Chainnigh le cúpla nóimeat anuas. Sé Bleá Cliath atá ag teacht isteach sa chluiche ana-láidir ar fad. Déanta go maith aige Kelly, an ceann san seolta isteach ansan aige ach, bhuel, Conall O'Sullivan, bhí sé tite ina chodladh ansan nó rud éigint, ní raibh sé ag féachaint amach in aon chor. Eoin Brennan arís amach leis an modh díreach. Sé Mullen atá istigh. Tá dainséar ag baint leis seo. An scaoilfidh sé fé bhád ansan? Ní dhéanfaidh agus thairis an dtrasnán agus déanta go maith aige. 18 nóimeataí caite againn anseo sa darna leath. An tarna leath ana-thaitneamhach ar fad mar chluiche. 2 16 le 3 10 ar chlár an scóir go dtí seo. Beidh seans eile aige Cill Chainnigh scór éigin a dh'fháilt anseo. Seo chugainn an fear dainséir Conor Houlihan. Conor Houlihan más féidir leis spás a dh'fháilt gheobhaidh sé báide anseo. An féidir leis teangmháil a dhéanamh leis an liathróid? Ní féidir. Tá seans anois acu rud éigin a dhéanamh is ardaithe ansan leis an dhá bhróig ansan agus, bhuel, Clisteacht ag baint ansan leis. Cad a déarfaidh an réiteoir? Cheapas féin go raibh poc saor ansan. Bhfuil sé chun an ceann san a dh'fháilt ar an darna iarracht? Suan sa drong fachta ansan, cóngarach don dtaobhlíne. Na himreoirí ag teacht isteach ana-chruaidh ar fad. Athrú á dhéanamh ag an fhoireann baile anois anseo, Cian Last. Thíos dúinn anseo, Adam Maher téite suas an bhfuil? Tá. Réiteoir. Féachaint ar an dtaobhlíne, ní dóigh liom go bhfuil an bord curtha in airde go fóillín acu. Is Bleá Cliath arís. Na ceisteanna á chur ar Chill Chainnigh anseo ach fós níl siad imithe chun cinn ar chlár an scóir agus sin é an rud is tábhachtaí. 2-16 le 3-10. Níl faic idir an dhá fhoireann anseo i bPáirc Uí Nualláin. An-chluiche ar fad anseo sa darna leath go mórmhór. Ciarán Fitzgerald imeacht ar an ionsaí anois anseo. Tá cabhair á lorg aige Fitzgerald anseo. Cén cabhair atá aige? Níl níl aon dos na himreoirí ag teacht chuige. Caithfidh sé dul chun cinn a dhéanamh. Fear atá ag imirt istigh sa chúinne ab é sin uimhir 2, Diarmuid Fallon. Tá seans anois acu rud éigin a dhéanamh. Raibh sé sin píosa beag rófhada, is dóigh liomsa, agus is féidir le Cian Dermody fáil ar an liathróid san a dul thairis an líne. Tá athrú á dhéanamh anois anseo acu, bhfuil? Tá. Uimhir 14 á thógaint amach ag Cill Chainnigh. Uimhir 21 ag teacht isteach, sin Adam Maher. É siúd ag dul isteach ansan ar imeall na cearnóige agus Conor Houlihan ag teacht amach agus an liathróid fós aige. Cian Dermody chun an poc amach seo anois a thógaint. Agus raghadh sé fada bheifeá ag cuimhneamh leis an liathróid seo. 3-10 le 2-16, níl mórán idir an dhá fhoireann, an féidir le Bleá Cliath báide eile a dh'fháilt? Bheidís ana-shásta thíos ansan ar an dtaobhlíne más féidir leo báide eile a dh'fháilt. Arís na himreoirí amuigh i lár na páirce. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, tá sé déanta ansan aige Cormac McCann, an bhfuil? Cormac amach suas na bpáirc agus bhuel scrap fachta ansan aige. Ní dóigh liomsa go raibh mórán ansan. Táim chun imeacht ar taobh an réiteoir ansan agus a rá nach raibh mórán ansan. Sin Maher ab ea é a tháinig isteach á luas ag baint leis an bhfear seo. Na cosa friseáilte. Raghadh sé isteach, an féidir leo báide a dh'fháilt? Seo chugainn Byrne. Byrne ag scaoileadh fén sprioc agus báide fachta aige Byrne! Báide fachta aige Cian Byrne. Agus mar a bhíonn i gcónaí, na báidí bíonn siad cinniúnach. Féachaint siar ar na nótaí atá agam ón gcéad leath, tá scór amháin aimsithe aige Cian Byrne. Sin 1-1 sa darna leath anois, ba cheart dom a rá. Fuair sé báide sa chéad leath chomh maith. Agus bhuel, é déanamh go maith ansan is 2-3 is dóigh liomsa má tá na huimhreacha ceart agamsa seo. Sa leabhar beag anois atá anseo agam tá 2-3 aimsithe aige siúd atá ag imirt istigh sa chúinne tráthnóna do Chill Chainnigh. É siúd dainséarach nuair a fhaigheann sé seilbh ach na cosa friseáilte á thaispeáint ansan aige Bleá Cliath. Agus go mórmhór aige Adam Maher. Is ceann san buailte amach. Tá fear amháin fós sínte thiar ansan aige Bleá Cliath ach deir an réiteoir go ba cheart dúinn leanúint ar aghaidh. An báide sin, an buille trom é seo do Bhleá Cliath. Bhí teacht aniar mór déanta acu ach seans aige Cill Chainnigh scór a dh'fháilt anseo. Cífimid an mbeidh an brat bán ag dul in airde. Is dóigh liomsa go mbeidh agus beidh cárta buí á bhronnadh ag an réiteoir. Tá scór fachta ansan aige uimhir 9, sin Brian Hickey. 8 neomataí le dul sa chluiche seo. Athrú eile á dhéanamh aige Bleá Cliath sin Daniel O'Connell. Tá sé siúd ag teacht isteach anois. Cad déarfaidh an maor thíos anseo? Tá an bord imeacht in airde arís anseo aige. Sin uimhir 6, Rory Duffy ag teacht amach agus uimhir 19, Daniel O'Connor ag teacht isteach. Agus, bhuel, 7 phointe chun deiridh anois anseo. 7 bpointe chun deiridh ar chlár na scór. Atá Áth Cliath, caithfidh siad báide a dh'fháilt bheifeá ag cuimhneamh. 53 cruinn díreach buailte ar an gclog anseo againn, 7 neomataí le dul. Seo chugainn fear amháin atá lárnach gach aon rud go maith tráthnóna, sin Rory Flannery. An liathróid sin imithe isteach sa chúinne ach an ceann sin imithe thairis. Níl aon scór fachta aige Bleá Cliath le nach mór 10 neomataí anois agus brú orthu teacht isteach sa chluiche seo. Go mórmhór gan aon scór le 10 neomataí. Thosnaíodar an-mhaith ar fad sa tarna leath ach iad imithe amach as píosa beag. Rory Flannery ag oibriú an-chruaidh ar fad. Seo chugainn Oisín Henderson anois. An féidir leis siúd scór a dh'fháilt as bhuel? Féach ar seo anois mar luas agus na cosa ag an bhfear seo. An féidir leo ceann eile a dh'fháilt agus deireadh a chur leis an gcluiche seo? Ach déanta go maith aige Hugh Leahy. Is ag féachaint síos ar an líne anseo, ní dóigh liom go bhfuil aon athrú eile le déanamh. Tá an brat bán arís imeacht in airde anseo, an bhfuil? Tá. Agus uimhir a 20 ag teacht isteach ansan do Bhaile Átha Cliath, sin Dan Ward. Agus uimhir a 9 ag teacht amach, sin Cormac McKenna. Uimhir a 20 ag teacht isteach, Dan Ward agus bhuel fós ag féachaint ar chlár na scór. 7 phointe chun deiridh atá siad anseo. Atá Áth Cliath agus bhuel gan aon scór le breis is 10 neomataí anseo. Tá brú orthu teacht isteach sa chluiche seo ana thapaidh ar fad ar fad. Liathróid á lorg ag an réiteoir. Agus moill anois ag baint leis an liathróid seo, tugann sé seans don dtaobh líne cúpla buidéal uisce a chaitheamh isteach dos na himreoirí. Agus ag féachaint siar, bhuel is dócha, bhí an-chuid dos an damáiste déanta ag Cill Chainnigh sa chéad leath, bhí 2-11 curtha suas ar chlár na scór acu. 1-7 sin eile a bhí ag Áth Cliath, Áth Cliath ag buachtaint an darna leath ach, bhuel, ní fós, ní leor an méid é sin. Seo chugainn Jake Mullen, cuma chun an ceann seo a thógaint ón 65. An ceann sin ag titim cóngarach don bpolla agus, bhuel, imithe ar strae. Bhíos nach mór cinnte go ngeobhadh sé an ceann sin mar an-chumas taispeánta aige sa chluiche seo go dtí seo agus cinneadh le déanamh aige Hugh Leahy istigh sa chúl anois. Caithfidh sé imeacht fada is dócha. Níl 5 nóimeataí le dul sa chluiche seo agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis. In airde leo arís. Liathróid ana-thábhachtach ar fad le buachtaint anseo. Tá sé faighte aige Mullen. Tá cóngarach don dtaobh líne. Arís seilbh acu. Eoin Brennan ab é. Ceann eile seolta isteach ansan aige. Is imeacht thairis an líne deiridh a bhfuil is an rás buaite ag an liathróid. Is caithfidh Hugh Leahy brostú éigin a dhéanamh agus athrú eile á dhéanamh anois anseo a bhfuil. Uimhir 4 á thógaint amach ansan aige Cill Chainnigh. Sin David McGee agus Keelan Barcoe ag teacht isteach. Agus bhuel, poc amach le tógaint aige Hugh Leahy, raghaidh sé fada arís. Caithfear, caithfear draíocht éigint anois a dh'fháilt ó Conal O'Sullivan agus Rory Flannery agus sin é an bheirt air, níl níl ach na scóranna fachta acu san. Réiteoir amach i mbun cainte anseo mar thit rud éigin amach ansan, n'fheadar cad a bhí ar siúl acu. Hugh Leahy anois leis an bpoc amach seo. 4 nóimeataí agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis. Beidh 3 nóimeataí nó 4 nóimeataí ann a bheifeá ag cuimhneamh. Tá seilbh fachta ansan aige. Cill Chainnigh a bhfuil. Keelan Barcoe, sin é an fear a tháinig isteach. Geansaí uimhir 17 á chaitheamh aige siúd. Seo chugainn Brennan. Tá Brennan ag teacht isteach sa chluiche le cúpla nóimeat anuas. Is Baile Átha Cliath ag oibriú an-chruaidh le seilbh sin a dh'fháilt thar n-ais. Sin Corey Kelly. Déanta go maith acu é sin a dh'fháilt thar n-ais agus right, raghaidh siad chun cinn arís, babhta amháin eile. Corey Kelly dul chun cinn, Seán Culleton taobh le Seán Culleton, an cabhair á dh'fháilt anois aige Baile Átha Cliath anseo chun tosaigh ach bhuel, an ceann sin caillte ansan orthu. Raghaidh sé trasna cóngarach don mbáireoir anseo. Sin Cian Dermody, ceann san buailte amach ansan aige, amach i lár na páirce. Luke Hayes agus Eoin Brennan, má thá ann, ag tíocht an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, brú ar Bhleá Cliath anois, b'fhéidir bád a dh'fháilt, 3:17 le 3:10, 3 nóimeataí agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis, déan rith maith ansan aige Luke Hayes ach cén toradh a bheidh ann? An toradh athá ann ná go bhfuil sé fachta thar n-ais aige Cill Chainnigh is iad ag teacht amach anois anseo, déanta go maith ansan aige Brian Hickey. Ceann san seolta chun cinn ansan aige. Sé fachta arís aige Byrne. Uimhir 24 ab é atá istigh ansan. Cuirfimid amach i gceann soicind amháin. Cad a thitfidh amach anseo? Tá sé an-dhainséarach ar fad agus an ceann san seolta isteach ansan ach, bhuel, imithe ar strae ansan aige Mullen. Ach ní féidir aon phioc den mhilleán a chur ar an bhfear sin mar tá sé ag imirt an-mhaith ar fad. Agus Hugh Leahy ag dul leis an bpoc amach. 3:17 fós le 3:10, níl aon scór aimsithe ó 3 nóimeat is 40 aige Bhaile Átha Cliath. Sin breis is 14 nóimeataí ón am go bhfuaireadar an scór deireanach. Mar sin, tá sé titithe chun deiridh go mór ar chlár na scór le 5 nóimeataí nó 10 nóimeataí anuas agus arís é chur seo, tá dainséar ag baint leis seo. Ollie O'Donovan, Ollie O'Donovan is ana-shábháilte ag an mbáireoir, Hugh Leahy, ana-chreidiúint, tá dhá bháide stoptha aige siúd sa chluiche seo. Seilbh fós acu agus chríochnaithe isteach sa chúl. Sin é an fear atá ag imirt istigh sa chúinne. Sin Cian Byrne. Agus muna bhfuil dul amú orm, an hat-trick fachta aige. Tá féachaint siar ar na nótaí anseo. Tá an fear ceart agam. Tá an hat-trick fachta aige siúd sa chluiche seo. Dainséar gach aon babhta go dtéann liathróid isteach cóngarach do. Agus bhuel, cúpla athrú á dhéanamh anois Dara Hickey. Kevin Buggy ag teacht amach agus Dara Hickey ag teacht isteach. Gheobhaidh sé cúpla nóimeat. Agus cad déarfaidh an réiteoir anois ansan níl ach nóimeat amháin fágtha ar an gclog againn. Agus bhuel, cuirfidh sé 4 nó 5 neomataí b'fhéidir treis na hionadaithe agus gach aon rud eile a thit amach sa darna leath leis an gclog. 4, 17 le 3, 10. 3 nóiméad. nóimeataí sa bhreis, a deir an réiteoir linn. Am cúitimh gortaithe, 3 nóimeataí. Is beifeá ag cuimhneamh anois go bhfuil sé i bhfad ródhéanach anois do Bhaile Átha Cliath an teacht aniar sin a dhéanamh. Bhí seans acu sa darna leath. Ní raibh faic eatarthu ach dhá scór. Leath siad tríd an tarna leath ach Cill Chainnigh chun creidiúint a thabhairt dóibh, chuireadar an bhróig síos arís agus suas fén bpáirc agus dhá bháide faighte aige Cian Byrne. Fuair sé ceann amháin sa chéad leath chomh maith. 3 bháide aimsithe aige siúd agus é siúd ag imirt ana-mhaith dóibh. Agus 10 soicind le dul agus tosnóidh an am cúitimh gortaithe ansan, 3 neomataí a deir an réiteoir linn. Siad Cill Chainnigh a bheidh ag dul chun cinn. Cluiche ceannais na mionúr. Is cé a bheidh ag imirt ina choinne? An Ghaillimh nó Loch Garman? Gheobhaidh amach amáireach is dóigh liom. Cé a bheidh leo? Tá siad sásta dul abhaile tráthnóna. Ana lá oibre curtha isteach acu. Cian Byrne ach go háirithe, agus Jake Mullen, iad siúd ag imirt an-mhaith ar fad. Diarmuid Behan amuigh i lár na páirce, déanta go maith aige siúd chomh maith. Ach seans eile aige Mullen anois scór eile a chur leis an iarracht anseo. An-chuid cúpla scóranna faighte aige siúd. Fuair sé 1, 5 sa chéad leath. Ceann eile curtha thairis an dtrasnán ansan aige chun an bearna sin a dh'osclú píosa beag eile ach is cuma sin. Is dóigh liomsa go bhfuil an deireadh leis an gcluiche seo. Hugh Leahy istigh sa chúl anois do Bhaile Átha Cliath ag féachaint amach. Oisín Henderson tógtha amach ansan aige Cill Chainnigh agus Paddy O'Brien ag teacht isteach. Ach arís Hugh Leahy anois leis an bpoc amach anois anseo. Ceann san curtha amach i dtreo an seastán anois ansan aige. An ghrian a chur isteach ar na himreoirí. Greann ana-dheas gan dabht is ea é sin. Cóngarach don dtaobhlíne, ní i bhfad uainn an fhliúit deireanach anseo ón réiteoir. 2 neomat eile le dul. 4, 18 le 3, 10. Caithfidh an réiteoir dul isteach ansan chun an liathróid seo a dh'fháilt thar n-ais. Tá an obair déanta ag Cill Chainnigh an cluiche seo a bhuachtaint agus uimhir 19 laistíos anseo Seán Hanrahan é siúd ag fanacht chun dul isteach chomh maith. Sa liathróid amuigh i lár na páirce an féidir le Bleá Cliath scór éigin a dh'fháilt chun crot níos fearr a chur ar chlár a scór. Cill Chainnigh i bhfad ró-láidir sa deich neomataí deireanach sa chluiche seo. Arís fear an átha Oisín O'Donovan, Oisín O'Donovan ag gearradh isteach anseo, an féidir leis scór a dh'fháilt. Útamáil ar siúl aige leis an liathróid anois anseo. Agus bhuel, níl lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath róshásta leis sin. Uimhir 11 á thógaint amach ansan aige Cill Chainnigh agus uimhir 19 Seán Hanrahan ag teacht isteach. Nóiméad amháin eile le dul sa chluiche seo. Beidh seans eile aige Mullen scór a dh'fháilt anseo Jake Mullen. Mór an méid atá faighte aige sa chluiche seo. É siúd agus Cian Byrne lena chéile ag oibriú lena chéile chun na scóranna a dh'fháilt. Scór amháin faighte ag Eoin Brennan chomh maith sa chéad leath. Ach sé Cian Byrne agus Jake Mullen a chuir na scóranna in airde tráthnóna do Chill Chainnigh agus tá seans eile aige scór eile a dh'fháilt anseo. Ceann san seolta thairis an dtrasnán aige is gan aon dearúd in aon chor. Agus ní fada uainn an fhliúit deireanach anseo i bPáirc Uí Nualláin. Bleá Cliath, níl aon scór aimsithe acu an Bhuel, 13 neomataí a bhí caite sa tarna leath an uair deireanach go bhfuaireadar scór agus is dócha ní féidir ní féidir leat 20 neomataí a chaitheamh sa chluiche seo. Agus bhuel, drochghortú ansan duine de na himreoirí sin, Rory Flannery, san glúin a cur isteach air. Tá súil agam go bhfuil an fear óg ceart go leor mar Chuaigh sé síos ansan ana-thapaidh ar fad agus ní theastaíonn ó éinne é sin a dh'fheiscint. Gach aon uair go gcuireann imreoir a láimh ar a ghlúin tar éis rud éigin mar sin bímís ag cuimhneamh. Tá súil agam níl mórán ann ach crampa nó rud éigint. Tá seans ag an réiteoir braon uisce a chaitheamh isteach anseo sna himreoirí chomh maith. Ach 4-19 curtha suas ag Cill Chainnigh. Ní fada uainn an fhliúit deireanach anseo. An réiteoir ag feitheamh anois stop a chur leis an gcluiche seo mar 4-19 le 3-10. Ní bheidh aon teacht aniar anseo tráthnóna againn. Ach an fear bocht atá sínte ar an dtalamh sin Rory Flannery, an imreoir is fearr a bhí ag Bleá Cliath tráthnóna. Tá súil agam go bhfuil sé siúd ceart go leor. 1-6 atá faighte aige siúd sa chluiche seo. Imreoir ana-mhaith ar fad. Ach ón dtaobh eile, an damáiste ar fad déanta aige Cian Byrne agus Jake Mullen lena chéile. Ualach trom dos na scóranna aimsithe ag an mbeirt acu. Agus tá an An réiteoir ag rá anois, táimid chun tús a chur leis an gcluiche arís. Tá súil agam go bhfuil sé seo ceart go leor. Cóir leighis á fháilt aige Rory Flannery ar an dtalamh go fóillín. Tá sé éirithe agus deas é sin a fheiscint go bhfuil sé ceart go leor arís nach bhfuil faic mícheart leis mar tá eagla orainn ar fad chaon uair go gcuireann imreoir láimh síos ar a ghlúin mar sin. Ceann san tógtha go tapaidh ansan cad déarfaidh an réiteoir linn? Tá sé tar éis 2 nóimeat eile a chur leis an gcluiche seo. Nach mór 5 nóimeataí sa bhreis curtha leis. Cóngarach don dtaobhlíne, Conall O'Sullivan, Conall O'Sullivan anois isteach i dtreo an pháirtí, lár na páirce ansan. Ceann san seolta isteach i dtreo Cian Dermody, Cian Dermody ag tíocht ar thonn sin a dh'fháilt ach gheobhaidh Bleá Cliath scór anso má theastaíonn uathu. An ceann san glanta amach ansan ach cad déarfaidh an réiteoir agus sin sin an cluiche buaite anso ag an fhoireann baile. I bhfad róláidir ansan. Cruinn díreach nuair a chuadar, chuaigh muid isteach ansan go dtí an ceathrú deireanach sa chluiche seo. Chuir Cill Chainnigh an bhróig síos agus na scóranna á dh'fháilt acu. Ó bhuail an clog 40 neomataí caite, chuireadar síos an bhróig agus chuadar chun cinn agus ní raibh aon stop leo in aon chor. Na scóranna aimsithe anso sa darna leath acu agus an cluiche buaite acu do Bhleá Cliath is dócha mí-ádh orthu inniu ach na 20 neomataí is dócha ní raibh aon scór fachta acu sa darna leath agus an damáiste déanta ar chlár an scóir ansan ag Cill Chainnigh. Chuadar i bhfad chun cinn orthu agus ní raibh aon teacht aniar i ndán dóibh tráthnóna. Cill Chainnigh ag dul chun cinn go gcluiche ceannais anso thuas i gCúige Laighean. An scór deireanach anso i bPáirc Uí Nualláin, Cill Chainnigh 4, 19, Bleá Cliath 3, 10. Go raibh míle maith agaibh ar fad a bhí ag féachaint age baile agus tráthnóna maith agaibh. Jake Mullen ansan ag caitheamh geansaí uimhir 12, é siúd imithe isteach sa chúinne. Bhuel, bhfuil ceann san amach thairis an dtrasnán aige? Gheobhaimid amach anois ana-thapaidh ar fad. Tá an chéad scór aimsithe ansan aige. A bhí ansan. Beidh deis anois aige fear atá ag imirt istigh sa chúinne, Eoin Brennan, Eoin Brennan ag gearradh isteach anso. Tá dainséar ag baint leis seo agus thairis an dtrasnán a bheidh an tríú scór le fiscint anso ag an t-ádh. Trasna ar aghaidh seo i dtreo fear lár na páirce, sin Cormac McKenna, Cormac McKenna ag socrú síos ón líne 65. Beidh an beidh an brat bán amach don ard, an-cheann. Curtha síos in aon chor thiar ansan sna cúlaithe agus beidh deis anois aige Ciarán Fitzgerald scór a dh'fháilt ón dtaobh líne agus, bhuel, ah, ceann an-dheas ar fad ar fad. Go maith arís aige an ceann san a ghlanadh. Tá sé an ceann dainséarach anso. Tá sé fachta arís aige Buggy tá tá beidh iarracht ar chúl anso an mbeidh ní bheidh bheidh an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige. Anois anso Brian Hickey, Brian Hickey isteach i láimh ansan an fear a chúlaigh sin Cian Byrne, Cian Byrne ag gearradh isteach anso, 45 méadar amach ón mbáide agus thairis an dtrasnán. Ceann san ach fós tá seilbh anso ag Bleá Cliath. Isteach sa líne 45, líne 45 agus an ceann san ag féachaint an-dheas ar fad agus raghadh sé sin thairis an dtrasnán. Beidh an brat bán amach ar ard agus ceann an-dheas fachta aige ansan. Dainséar do chaon babhta go ndéanann liathróid isteach is tá dainséar ag baint leis seo. Cé a bhuafaidh an rás? Bhfuil an rás sin le buachtaint? Tá sé buaite ansan aige. Á chur an liathróid anois anso aige. An-bhrú á chur air ansan aige fear an chúinne sin Conall O'Sullivan. Conall O'Sullivan le buachtaint ceann san. Báide fachta aige siúd. Tá sé anso. Is é ag gearradh isteach cad déarfaidh an réiteoir, pas láimhe ansan. Beidh tarrac anso ar an liathróid, an mbeidh? Tá seans eile ar báide agus tá ceann eile fachta acu. An mbeidh seans ar scór anois anso acu? Fear atá ag imirt istigh sa chúinne tráthnóna agus tá scór aimsithe aige. Beidh sé cóngarach don bpolla ach scór fachta ansan aige. Isteach ansan dtí fear a fuair an báide. Sin uimhir 15 ansan. Sin Byrne, Cian Byrne ag féachaint go maith an bhfuil agus ceann eile fachta aige siúd. Muid amach anois ana-thapaidh ar fad. Cé a bheidh ag imirt sa chluiche mór anso dos na miriúirí? Rory Flannery ag scaoileadh fén gceann san agus thairis an dtrasnán. Ceann eile dheas aige siúd, sin é an ceathrú scór as a chéile atá aimsithe. Ag lorg an liathróid san ach é fachta ansan aige Behan, Diarmuid Behan, Diarmuid Behan ag scaoileadh fén sprioc anso. An ceann san, tá sé ag casadh isteach ana-dheas ar fad agus thairis an dtrasnán. Tá sé tosnaithe. Tá ceithre scór as a chéile aimsithe do Bhleá Cliath aige. Dhá cheann ón imirt. Dhá cheann os na pocanna saora agus an ceann sin críochnaithe isteach sa chúl aige. Seán Culleton, an pas láimhe sin, drochphas. An féidir le Culleton rud éigin, draíocht éigin a chruthú anseo? Tá sé déanta aige! Sé Mullen atá istigh. Tá dainséar ag baint leis seo. An scaoilfidh sé fé bháide san ní agus thairis an dtrasnán agus déanta go maith aige. Na cosa friseáilte. Rachaidh sé isteach. An féidir leo báide a dh'fháilt? Seo chugainn Byrne. Byrne ag scaoileadh fén sprioc agus báide fachta aige Byrne! Dhá bháide stoptha aige siúd sa chluiche seo. Seilbh fós acu agus críochnaithe isteach sa chúl. Sin é an fear atá ag imirt istigh sa chúinne.